Dice el Señor, siempre he estado contigo. Si te hubiera querido dejar solo, si te hubiera querido abandonar, no hubiera tenido que esperar hasta ahora. Lo hubiera hecho desde que estabas en el vientre de tu madre, antes de que respiraras por primera vez. Si no tuviera un propósito contigo ya planificado, dice el Señor, siempre he estado contigo. Si te hubiera querido dejar solo, si te hubiera querido abandonar, no hubiera tenido que esperar hasta ahora. Lo hubiera hecho desde que estabas en el vientre de tu madre, antes de que respiraras por primera vez. Si no tuviera un propósito contigo ya planificado, dice el Señor, siempre he estado contigo. Si te hubiera querido dejar solo, si te hubiera querido abandonar, no hubiera tenido que esperar hasta ahora. Lo hubiera hecho desde que estabas en el vientre de tu madre, antes de que respiraras por primera vez. Si no tuviera un propósito contigo ya planificado, dice el Señor, siempre he estado contigo. Si te hubiera querido dejar solo, si te hubiera querido abandonar, no hubiera tenido que esperar hasta ahora. Lo hubiera hecho desde que estabas en el vientre de tu madre, antes de que respiraras por primera vez. Si no tuviera un propósito contigo ya planificado, dice el Señor, siempre he estado contigo. Si te hubiera querido dejar solo, si te hubiera querido abandonar, no hubiera tenido que esperar hasta ahora. Lo hubiera hecho desde que estabas en el vientre de tu madre, antes de que respiraras por primera vez. Si no tuviera un propósito contigo ya planificado, dice el Señor, siempre he estado contigo. Si te hubiera querido dejar solo, si te hubiera querido abandonar, no hubiera tenido que esperar hasta ahora. Lo hubiera hecho desde que estabas en el vientre de tu madre, antes de que respiraras por primera vez. Si no tuviera un propósito contigo ya planificado, dice el Señor, siempre he estado contigo. Si te hubiera querido dejar solo, si te hubiera querido abandonar, no hubiera tenido que esperar hasta ahora. Lo hubiera hecho desde que estabas en el vientre de tu madre, antes de que respiraras por primera vez. Si no tuviera